mumwe tukiseke kyabe myaka ebere gasi nyinga takolekanete lakini esibon Raila mbabwatana na Ruto na bare serikali ku broad base ebintu ebinge byakire bogera mata na inche ne deputy party leader ya ODM na atebirenga ki tinkonyara wanza kurama oyo Ruto kinde serikali ya broad base entagetemba boli munganje ebintu byakire bogere na biro binaito biretaralia kusiga mo wanja boy eni maetento bwate bitu molito tukunya gotie ikoro kunaki matia kitipi bono lakini omuntu ole serikali omuntu ole president ningo Ruto bono iga engombe ye bolete mo wanja tunyika mebono maragoba mo wanja tunyika mebono maragoba toko nyara ukama mpaka amanyinga soke tokole tukame igo bono mule wiki eli aeta nalipina tuma abajumbe kabantu omerate kabadenga yagenda mubuli egetikende abarenge oyo Japheth Miruka na Osoro genda mubuli enjire yitira abantu abange ku Kabro mpaka Busongo torro osenera osiku chipara nye nkababuli kurusi prison yalia stadium Ruto esenge njimono nintu tugwatere no tule magu aganchira nebintu byose molengere timota gede murabe bono yata ko egen murabe osenda moto gibosayo ta ko imi ngomo nganjire ngaki asengo monya rambenga ntuku fries tokonye gendo gete mo wanje boy ige wiki remoto naende komera na tuli na bara igons aibono ko gano mene tegende kana wiki remoto komera ntona ba MC bane na banyamira na bajumbe naende abo basanya kuti mwanje molete na toye pare mo bifatara totaika 2027 mo wanje boigo igo moja kontra bantu basa kera bantu bale wate bitina bitato konye mwanje njembeke ebambo goto emyake yebere toro sentra kame ngombe ya UDA igo mwanganje father tusabere mye serikali torole ngakitoko ndio kimuturege abantu bane nko basaba ngoje nanandekere wodi kurwe wiki wodi abono otoja kuomerana monte bya mangana amagendo monte ngasiba kwa gosega erineligia tokoleriga mo wanje boyo bya mono nyasaye abe nainwe